Opposition Leader Wilkie Rasmussen officially tabled the Te Matavai petition in Parliament today. The petition, which has over 1,000 signatures, expresses some of the concerns that the public have about the project. I teia rā kua tukuna ʻia atu te petition, ko reira te pātoʻiʻanga a te iti tangata nō runga i te Matavai. Kua tukuna ʻia atu ki roto i te ngutuʻare o te Parliament. Nāku te reira i ʻapai ki roto. Nā mua rā ʻoki teia i te ʻapai ki te clerk. Nā te clerk o te ngutuʻare i reira i ʻākara mai ē me kua tika ki te ture. Inārā, i teia rā, kua ʻakapāpū mai te clerk ē te meitaki rā te reira. Kua tukuna ʻia atu i reira ki roto i te Parliament. E kua ʻakakeu au i tētaʻi ʻakakeuʻanga kia ʻāriki ʻia te reira e te Parliament. E kua turu ʻia e tōku tauturu arataki, koia ʻoki a William Heather Junior, Smiley. E kua ʻāriki te ngutuʻare i teia petition. Te petition, e 1964 ingoa pāpū ki runga. E kua tatau ʻia ki roto i te Parliament te ʻakakoroʻanga o te petition e ʻātara atu e ʻinangaro nei. I konei, te kite ʻua atu ra mātou, te au mema Parliament, i te ʻakakoroʻanga koia ʻoki kia ʻākara ʻakaʻōu ʻia te ʻakapapaʻanga o te Matavai, nō te mea e au ʻakapouʻanga tētaʻi i roto i teia raveʻanga ʻangaʻanga, e ʻakakaiaʻuʻanga tētaʻi, tei kore i tau ki te manako o teia au taeake. Nō reira, kua koʻikoʻi mai rātou i teia au ingoa tangata, e kua tāina mai rātou i tō rātou ingoa ki runga, e kua tukuna ʻia atu te reira ki te Parliament i reira i teia rā. Te rua, kua ʻakangaro i tā mātou Parliament. Rekareka au kua tae teia petition ki roto. Nō te mea, ʻirinakiʻanga ʻoki ōku e te aronga nā rātou te petition ē, ka tāuru ʻia teia ki roto i te Mōnite. Kāre rā ʻoki te reira i oti. Inārā, kua tae i teia nei ki roto i te rima o te Parliament. Ka ʻakanoʻo ʻia i reira, nā te kavamani te reira tuʻanga, ka ʻakanoʻo mai te reira e te kavamani i tētaʻi komiti. E komiti teia, e au mema Parliament nō te tuakapa ʻakatanotano, e te au mema Parliament o te kavamani, kia ʻākarakara matatio i reira ki roto i te petition, ea. Ka karanga i reira me ʻoki mai mātou, kua ʻakangaro ʻia ʻoki te Parliament i teia rā, e tae roa atu ki te rā 14 o ʻAperira. Me ʻoki mai mātou, kua ʻakatupu ʻia te komiti i reira, nō te ʻākara atu ki roto i te petition.